Dalanda nyakathisa mna ngesixhosa ungabuza ithiza zam. Dalanda nyakathisa mna ngesixhosa ungabuza ithiza zam. Babethi ndigudi, bathi ndigudi, babethi ndigudi. We cause the environmental damages ezifana nokutshisa amadlelo, fumanise ukuba imfuyo zizongabi nandawo yakutya. At the same time, environmental damages, they may cause a problem to izulu, kududume, kunethe, imvula engakwazi ukulawuleka because of i-damage ezenziwa kwasidi. I-challenges esinazo apha eKalambala, sithole nzima kwicala lamanzi. Amanzi siwakha kude, kwenye ixesha sifike eMdaka exoveza inkomo mazi yakho. Sibuye futhi sibe nengxaki yomgwaqo. Umgwaqo wethu uyatyibilikisa namxa kunetha kube nzima uya edolophini. Sibuye sibe nengxaki ye-colleges asinazo. Izikolo abantwana baphela grade 12. Njengoba abantwana bephuma late esikolweni. Bayareyitshwa, bengareyitshwa babahlali baselambala. Apha ezindlini siyangenelwa. Abantu amakhehlekazi ayadlwengula ahlala ngawodwa. Apha elalini khona izipaza ezithengisa utywala ezingavaniyo. So siyacinga uba unobangela uba kwenzeke ezinto zezipaza. I-crime noko ayikho kangaka kodwa mvanje sinazo i-incidences apha khona ufumana umntwana owayisuke kwindawo asuka kuyo ezohlala apha ngenxa yemfundo e-cottage. Ufumana uba ugezelwa ngamakhwenkwe. Njengoba iLambas le ingumhlaba ovulekileyo, sisene challenge enkulu yokumeleka kakubi kuba ukodwa kwicala likarhulumente ongadeske asisupporte ngekliniki. Alright, into esinokusinceda okokuqala i-awareness about the environment, okanye ukuba singayiphatha kanjani indawo lesihlala kuyo singabahlali, yebo, ueducate abantu uba how to treat environment singayingcolisi. One, unceda kanjani kumuntu ukuthi enhlale kwindawo enomlambo ngasentla akukho nto uyitheni uyilahlayo, uyayibona. Then instead of throwing izinto ezinoba ne-damage ebomini bethu, yebo, makube khona indawo apho ziyochithwa khona as ilali yonke so that zingazuba ne-damage ezizoyenza. Sicela itephu ukuthi emilanjeni amanzi amdaka esiwatyayo, sisela neenkomo, ngentla khona iphempasi, nala sivasa khona kubi kakhulu bantu bami. Sicela urhulumente asincede ngokuthi asitsalele amanzi, noba usimbeleke ibhoholi ube khona la sikha khona apho kusafe, apho ngeke kuphoswe phempasi. Siyacela kakhulu. Enye into siyagula nokugula, sicela nekliniki. Mna nje umzekelo nje ndigula kakhulu. Bendingawuvuya into yokuba urhulumente asincedise kubekho i-police station esesenta apha, so sikwazi ukuthi noba sizama ukulwa le ngxubakaxaka yezirhoxo, le ngxubakaxaka yabantwana abaphila ngesiyobisi, nokwangathi xa urhulumente anokubeka noba nje umahamba nendlwana sibe nayo into eyi-police station ezoba lapha ikwazi ukuncedisana nathi kule ndawo. Bendizocela mna uba kube khona i-police forum. I-police forum iphume, kungabi bantu abadala, kuxutywe, kube khona ulutsha. Sicele nalaa nto kuthiwa yi-forum malunga nabantwana aba baphuma ebusuku. Xa begoduka iforum isigadele bona bayofika emakhaya bephephile. Abantu abango-Nothaven, yabo, which is surrounding us apha eLandingwe Hlelo, nabo mabaxelele ukuthi
ama-MT abawasebenzisayo mabewe nendawo abazowalahla kuyo angeke akwazi ukuchaphazela intoni i-environment. Siyazimosha futhi i-water pollution whereby sizothela izinto ezirongo enhlaleni kwemilambo esikha kuyo amanzi siphinde siwadle, which they may cause i-diseases to our life as abantu bokuhlala. Lebelambasi abantu bakhona basela amanzi asemlanjeni nenkomo. Ndiyamemelela ke kwabo bachaphazelekayo uba ingangathi noko just ukunika nje ezasidima ebantwini ezinto zingundoqo ebomini bomntu zike zifumaneke. Kungako bendingakusho ngelambasi. So proud of you and keep on winning and be humble. Yeah, Chumam, congratulations and yet again, happy birthday. I love you so much.